Yebaga we hehe, ati nta gusinzira, amakuru aguma akoroka ku mwanya ku mwanya nk'uko mubizi muri East Africa. Abantu bati hakuna kulala hehe. Ushobora kunyita Sulesi Ndimu, come on again, nagarutse kandi n'amakuru ari kuri top uno munsi yesa muri East Africa. Ati hakuna Ramazani, mambo yanazidi kuwa juu kwa juu. Yes, umuhanzikazi w'umutanzania bamwita The Africa Princess. Yesa aha, watu wa ng'ambo wanasema kuna jambo gani ebana? Uno muhanzikazi canke uno mutanzania kazi Nendi ari kuri top muri kino gihe, numwe mu baririmvyikazi canke numwe mu baririmbyi mu gihugu ca Tanzania bari ku mwanya mwiza sana, bari muri top nziza, kuko ni umuririmvyikazi, ni umuhanzikazi agezweho kandi afise indirimbo ziri all top kabisa hehehe. Ariko nk'uko ubizi urugo ruragoye, urugo ruragoye. Ni nandi rero yagiye muri wa mugani bati esiyo menya, esiyo menya. Nandi mu majambo yashize ku mugaragaro nuko byagaragaye neza yuko atishimiye cyane kubona ari mu muryango w'umuririmbyi Bill Naso, ariko ati ntizari indoto zanje hehe, yeyeyeye, ntizari indoto za Nandi. Yemwe inshuti zanje, ni shida sana. Nandi rero mu majambo yashize ku mugaragaro yagize ati he, ati nukuri zari indoto zanje kubona mfise umugabo, kubona noronka umugabo atari umuririmbyi kandi atamenyekanye cyane mu gihugu ca Tanzania, ariko bihera birangiye nguye mu maboko y'umuririmbyi abavuga Bill Naso. Ndugaye twamugina yemwe hehe. Uravyumva yuko abaririmbyi hajya canke abaririmvyikazi kenshi iyo bubakanye n'abaririmbyi canke n'abaririmvyikazi bidakunda koroha cane, kuko urazi yuko mu buzima bw'uburirimbyi canke muri entertainment usanga bigoye, usanga bitoroshe. Nawe ati nukuri indoto ziwe zari kuronka umugabo atari umuririmbyi, ariko bihera birangiye aguye mu maboko ya Bill Naso, umuririmbyi kandi nawe nyene muri kino gihe ahagaze neza. Ubizi neza yuko no hanze mu bazungu abaririmbyi bari mu rukundo canke bubakanye n'abaririmvyikazi usanga bitoroshe, usanga ari ibibazo gusa. Nandi rero yerekanye yuko ntizari indoto ziwe, ariko birangira bishika bimeze utyo, bimeze uko. Ariko rero ndaguhe palmarès gatoya, kuko wenda azi ko uri umwe mu bantu basanzwe bakunda palmarès. Ukunda palmarès rero uca ugumana na Ndimu. Icya mbere na mbere umenya nuko Nandi canke ushobora kumwita izina rya Fortina Charles Mfinyanga canke umwite Nandi. Ubu akaba yavutse itariki 9 ukwezi kw'11 umwaka w'1992. Bien sûr que oui, uravyumva yuko muri kino gihe afise imyaka 31. Akaba yavukiye Moshi, aho neza na neza, bien sûr que oui, ni mu gihugu ciwe c'amavuko ca Tanzania. Akaba yubakanye n'umuririmbyi Bill Naso hari mu mwaka w'2022, mariage pipipipi. Ikindi naco womenya kuno muririmbyi Nandi, ni umutanzaniyakazi muri kino gihe ari mu baririmbyi baronka amafaranga biciye ku muziki ndetse kuri entertainment, kuko bien sûr que oui, Nandi ugiye kuraba afise aba followers barenga 1,035 million by'aba followers ku rubuga rwiwe rwa YouTube. Akaba aheruka gushira ku mugaragaro indirimbo ari kumwe na Alikiba da, indirimbo iri top, indirimbo ikunzwe cyane muri East Africa no mu gihugu cyane cyane ciwe c'amavuko cya Tanzania, kuko imaze kurabwa n'abantu barenga 7.9 million ku kwezi kumwe. Kandi ugiye kuraba kuri Instagram ahagaze neza, ahagaze neza cyane cyane. Ariko naho biri uko, uravyumva yuko avuga ati Ubuzima bwanje nifuza kuronka umugabo atari muri entertainment kandi atazwi, ari umugabo simple, umugabo yoroshe. Aho uca wibaza yuko habuze iki kugira yizire mu Burundi yirongere abagabo. Yes, ayo rero n'amakuru ya entertainment yari muri ko aravugwa ngo muri kino gihe muri East Africa hoho yarabandanya.